Foilsitheoir. Is Mise Patricia agus seo scéal a scríb me faoi bhéiríonn Bheaga a bhí an chróga. Nu an rá. Nuair a bhéis Mise mór, racha me seilg Dragu. Ar dús, bairm tacht ar ceann. Cuardóid me an oiris íochhuir, pléiscí me steas an oiris sin, le mo chlaibh I mo lámh. Tásúla gom nach mai éon dris an, ní málam driseacha. Ba me seilg an Dragu sin ar feadh an lé. Rachí sesin a bholach orm, ach feicí Mise é le mo telescóp nua. Tásúla gom nach mai se ró ghorcha is just an oiris, ní málam an dorchadas ach an irid. Osclóid an Dragu a scíán, suas leis go beoin sin ag etailt go tréin. Rachí Mise an ordear chrám mór ord agus léamh me nuaste. Ba metlóg agam ar nói. Tásúla gom nach mai an crán ró ord, ní málam átainna orda. Leanaí me an Dragu sin thar a gaeilge-foghlaim. Is jazz mátrí na tonta. Fiú má hagan stírim mhór, leanaí me orm. Tásúla gom nach mai éon tintrach an. Tá fatís orm ribh an tintrach. Ina dhé sin, tuairí sesin ai ar na sléifte orda. Caithfidh me cúpla said dearg leis an uair sin. Casaí an Dragu timpeall, osclóidh sé a bhéal, agus séadhí sé lastracha mar ró. Fuis! Tásúla gom nach mai éon deatach an. Bhí mo thúla sé tí nuair a bhíonn deatach an. Crummí Mise mo hAon ar nói, is ní bhualaí na lastracha mé. Feicí me caisleán os mo chóir amach, agus in ordear sa túr mór ord ba prionsa an. Nuair a eici sé an Dragu ba sesin ag caoine leis a bhaitís. Ní chuir an Dragu as domsa. Ach túr mór ord. Bheith bhaitís orm thusan sin. Ba an Dragu ar tí an prionsa a ithe, ach léamh Mise just sa tréid le mo hamathach. An sin, rachí me a bhualach tíobh hir don chaisleán. Ba an Dragu thuirseach de bheith fannacht orm agus imó sé leis suas sa spéir. Ní málam an cluiche imi a bhualach, tá sé cinál scantróil. Is an sin a bhainní Mise má mo lasú, mar dhéanach búchail bó. Lúsca me san éire, agus is gearr go mai an rópa sin thart ar bhuinéal an Dragu. Ar nós gur madra beag bhí an. Ba bhailim bheith mo bhuchail bó, ach ní málam bach. Tá cuma an dáin sé a chorú. En níos ba is ag an Dragu sin cé an bás. Siúla sé lom go deas ciún, go dtí go duchamid cho fada leis a bhairge. Rachí Mise in ordear a ghriam, chuirí me mo lámh a thart ar a bhuinéal agus imómuid linn. Ní bhreanó me síos, ní málam bheith chús ro ord an talla, ach tá agad sin hana hain. Stoppimid san oiris íochhuir ar an meallach bháile, mar ba ocras ar an Dragu. Ísí sé sméire agus dilóga, ach ní ísí Mise iad. Níl cad agam sméire ithe gan bhama bheith lom. Nuair a bheits a hipéir ite ag an Dragu, líhí sé síos agus tití a chala air. Tásá sé bringlóideach mar dhéanaan Dragu. Tásúla gom nach mai éon drámhringlóide aige. Uaireanta bíonn drámhringlóide amsa faoi róbát eisteach agus balánaí a fás ar a hAon. Ba Mise gairí thuirseach faoi nám sin freisin. Tásó me smaoine ar má leaba bheag hain. Éilóidh me amach as a bhairis íochhuir sin go deas ré. Ba me an angáil seilg Dragu a ríis, lá cinnt eile.
Nuair a bhéis me sin mór, racha mé seilg dragún. Nó béidir go gcuir me smacht ar leon sa circus. Is mailim leon. Well, bhí agaí é, mu scéalainn faoin bhéirín beag cróga, do súlagam gur bhain sib tanmhas. Slán go fóill.